Ho lah, kalu 8,500 ambek lah, pade doh denge rego. Nok nego ni tok tanyo, tok tengok bare dulu, nok tawa. Lembu bodi ni tawa 3,600 piyo keno bui. Mak tengok ambo masuk ni tawa 400, 8,500. Wi, mudoh-mudoh weh yo. Tok tengok sungguh lembu tino pun mak goh doh besa-besa lutuk dado. Mak doh goh ke lembu tino. Ai punoh lu. Apo tu namo tu? Abeng dio bengong. Esok kalu banyok ha, ngoh ale sayok ni. Ni mu nok tengok cerito pulo jate. Belagok ni, belagok nikoh jate wo tino. Ho lah 8,500 kalu berani gi lagi kiro nge mek ambo, ambo tanggung pero. Yo akad jua beli keno kiro nge dio, pasal dio milik. Belagok! Sekoh kai duit jupo jugo aku ni, kito wose. Jeka duit pado sare. Aduh, ya doh, madoh belagok. Dio gaduh nok jua lembu dio, kan? Tok lagi, tok lagi, tok lagi. Ku semuleh tak ado nok baya. Ekoh, eh? Jadi dek po. Belagok ni, belagok dikit, belagok derek, wak bungo sirih, bungo kuang. Ha. Mari lagi tegi, lagi tegi kok mek ambo kiro denge dio, kalu nok baya rego selalu po buleh. Lah no. Ado lah no, tahu. Budok tu tuli. Ngeno? Budok tu tuli. Mu tok perhati ke? Aku kato, mari madoh belagok. Nikoh rajo kito bala denge tune dio. Dio kato 3,600 bunyi rajo nge tune. Dapat dio tengok muluk. Buke dio denga sungguh. Sabik mboten nikoh jate wo tino. Yo toh, mbo tawa 8,500. Agak budok ni weh belagok tak ado sarah buk. Jadi kito pergi. Kalu tok gi weh senak apo gemuk dio tak jale-jale. 8,500. Jate nge tino. Nikoh rajo kito ado bala nge tune dio 3,600. Kok mano hik budok sakni? Ani tak ado tepuh ni. Wek kato payoh cok lah woya sorak ni. Duk punoh di mano? Boleh tak ado heke woya tanoh. Budok sakni tuli. Ngeno. Budok sakni telah tuli. Budok sakni tu tuli. Ha, apo keno ore royak tok denga. Ha, tu. Ha, tu balok oleh lah. Oh, ning baru jadi peling ambek kato. Aduhlah, kalu kiro nikoh duo ning berkali polek molek. Nikoh nge sapo? Nikoh nge Beyoh lah. Sapo dio? Budok sakni. Budok sakni tu mu nok kiro nikoh duo aku, he. Ha? Kondisi tu. Weh, yo sose. Dio nok-nok. Ha, kok tu, weh. Oh, payoh kiro lah. Nyo gigi nyo bereti, gigi nyo beradu. Hei, harok kain berik jale nge puok ni. Bereti wak boleh doh sakni. Apo nok gi mano lagi hak tu be mak tak nok mari kok mok dio. Pah mano mok dio? Ha. Anu dok jogong dak pen tak mok dio. Mano? Nu dok dak pen. Mok dio kito ni. Apo payoh dak mok namo? Masih dok kito kato gelau nasib. Yo mok ke gundi berah ni mo lebih. Tekok dok kato ke penyipu. Kalu bini ore ni beheng kuat-kuat dio asal jangok, apo bini sia tunggu getok. Saing apo bini empat daro ni beheng tu. Hai, Mek, ado ore mari nok beli dok lembu ore dok Perak. Abe ni berani 3,000 ni, buke buleh bui, tok pade denge rego hok ado lek belake ni, berani 8,500, bui kok nung lah bono. Labo doh kito beli lain mari Perak, bo ado utung kito jua pulo. Yo, budok ni nok bohong. Pasi pamok dio bui nok wak keno yo. Buleh nok berutang, takdok piyo ado duit sekobok. Yo, Mek, ado ore mari nok beli dok lembu hok ambo dok Perak. Abe hok ni dio berani 3,000 ni. Allah, mung ni gak kelesong. Ikut tengok ore pakai jangok, pakai comel, mu nok tiru belako-lako. Tu lah hok ni berani 3,000 ni, kito tok leh bui, tok pade denge rego, moda tok kelik rego beli. Hok haluh belake nu dio berani 8,500, beri ko hok nu lah bono. Tali tange nok gi ambik duit di mano? Lo ni mah maha 40 lebih, nok oyak awi berak seko. Gino memang ngucak kero. Ngucak ke kero. Bunyi mengeluh po. Bunyi pulasan tu. Oh, takdok lembu eh. Mari tali tange suku kakah mah. Tok leh bui lah denge hok ni, dio berani 3,000 ni, beri ko hok nung lah dio berani 8,500. Kain cuk bungo pado sak rubek 700-800 baru rego kain. Yo mano mengupoh jahit, mano rego นายช่าง lagi. Doh, oh. Lembu mapuh jatuh selago. Timbul tali tange cuk bungo kok suku. Alah. Aku takdok ado kerijo, kito ore susoh cari pagi make pagi, cari pete make pete. Nok gi ambik mano beli, kakah mah. Kalu kain cuk bungo tu terok-terok buleh lagi. Tapi keno gi tanyo duit kak pok mu, nok gi kato gano. Ha, takutnyo habih doh ko gano. Sekadar kato baju cuk bungo tu buleh beli lagi tebal-tebal. Taruh wak pakai rayo selalu nok masuk poso doh ni. Takut-takut poknyo perabih lah. Gi lah kito gi tanyo duit kak pok mu. Mari lah, kalu ado buleh beli, kalu takdok nok wak gano. Gi kito gi kok pok ambo. Ini mak paling kacang apo musim ke timu. Ado jale, demo duo beranok sekak nok yo tuli mok pun jadi jugo. Satu royak atas hadap pening nok 3,000 ni, ha, tali tange. Anu kato, ha, yo nu berani 8,500, ha, kain cuk bungo. Mok dio tuli ko? Tuli jugo. Pah, pah. Keno gi wi senak pok dio, takdok song nok kelik sekerak jale. Harak demo duo beranok, jadi kito beri. Kito keno gi wi senak pok dio. Macam dak sudoh-sudoh, tok jadi-jadi deh kalu tok gi wi senak pok dio. Hai. Apo ni macam-macam. Kok mano hi? Bobek-bobek duo tigo patoh dah tengok gi. Nok dak jale yo. Oh, mok dio pun tuli jugo. Ni nah, mok dio pun tuli jugo. Mok dio sak ni pun tuli jugo, he. Ha, tuli tok dengar pak tadi, tadi keno dak ni. Pah mak duk gaduh nok gi kano tu. Napok nak turuk. Memang tok keno gi wi senak pok dio lah, kalu sekak demo duo beranok ni jadi kito peri, ore belarok takdok soreh buk malah buh minyok cedeh lah. Nok gi kok pok dio, gi royak kok pok dio pulok. Doh. Hei, kalu turuk aku baik kelik turun tanggo semula ni, ni ore tuo kato sia litah di bejewok ni. Anok tuli, mok tuli, pok takdok song nok gi jadi bunyi. Asa keli tok jadi ruwe ni, kaca-kaca limak takdok tisik batu jugo. Tu lah nyo stande takdok song nok gi jadi komai belako, nyo ado hak tuo buleh wak gulas sute, nyo ado hak lemok. Nok gi kato kok mano nyo patoh maye. Anok tuli, mok tuli, pok takdok song nok gi jadi bunyi. Tu lah memang kalu tok gi wi senak pak kepok dio, tok sudoh-sudoh, tok jadi-jadi deh. Keno gi wi senak pak kepok dio. Pado keno turuk bakon ni, sapo ceroh dio. Takdok keno gi kelaing. Pah ni gi pagi, pok dio tu tuli jugo. Kito gi cari ce dio pulok dio. Boh kence dio tertuli. Kito bawok cok gi gali kubo mulo nyang dio nu pulok. Beyoh. Jadi kake lalu tak dok.